Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх паян пӗтӗм тӗнчипе 1 миллион ытла чӑваш пурӑнать. Вӗсенчен пӗр пайӗ Питӗр тӑрӑхӗнче тӗпленнӗ. Мӗнлерех пурӑнаҫ-ха кунта пурӑнакан ентешсем? Кун пирки эпир паян Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсен культура обществин ертӳҫипе Валерьян Гавриловпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Валерьян Анатольевич. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Татьяна. Валерьян Анатольевич, Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсен культура обществи хӑҫан йӗркеленчӗ? Паян ентешлӗхре миҫе чӑваш тӑрать? Эпир авӑн уйӑхӗнче 2017 ҫулта пуҫтарӑнтӑмӑр чӑвашсемпе те пӗрлешлӗх пуҫласа ятӑмӑр. Паян кунччен эпир пӗрле ӗҫлетпӗр пурте пӗрле. Мурманск, Ленинград тӑрӑхӗнче пинте сакӑрҫер чӑваш пурӑнать. Пирӗн панче халӗ тӑватӑ ушкӑн, творческий коллектив, тӑватӑ ушкӑн, культура ушкӑнӗсем. Вӗсенче 65 ҫын шутланса тӑрать. Ҫак чӑвашлӑха аталантарас тесе эсир мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Чӑвашлӑха аталантарас тесе эпир пӗрремӗш чӑваш юррисене вӗренетпӗр, иккӗмӗш чӑваш ташшисене. Ачасемпе ҫамрӑксене ҫак ӗҫе хутшӑнтаратӑр эсир? Пирӗн кунта чӑваш клуб, чӑваш чӗлхин клубӗ ӗҫлет. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхине аталантарма ытларах ачасене хутшӑнтарасшӑн эпир. Мӗншӗн тесен пуласлӑх ачасемшӗн. Шкул ачисене чӑвашла вӗрентес тесе эпир уна парта хушшине лартса вӗрентесшӗн мар. Эпир вӗсене лартасшӑн. Ташӑ енӗпе, юрӑ енӗпе ал ӗҫ тӑвса вӗсем чӑваш культурине аталантарса ҫыхӑнса кайччӑр тетпӗр. Мӗншӗн тесен унта ачасем килӗшсе кайсан ташлама, юрлама вӑл вӑй-хӑват парса тӑрать чӑваш чӗлхине вӗренме. Ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ пирки каласа хӑварсан аван пулӗччӗ. Ҫамрӑксем пӗрлешӗвӗ пирӗн Ленинград тӑрӑхӗнче те, Санкт-Петербургра та пӗрле ӗҫлетпӗр эпир. Эпир пайласа тӑмастпӑр. Кӑҫтан вӑл мӗн тӑвать тесе ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ пуҫланса карӗ, калас пать, ташӑ ансамблӗнчен. Ташӑ ансамблӗн ертӳҫи Чӑнлӑран ҫурри чӑваш, ҫурри вырӑс ачи чӑваш ансамбльне ертсе пырать. Ертсе пырать питӗ лайӑх. Вот ҫавӑнтан пуҫланса карӗ ҫамрӑксем. Халь ҫамрӑксем урӑх ҫӗртрен килчӗҫ, каларӗҫ. Вот Казахстанран ҫамрӑк, а мӗнни кукамайӗ Казахстанра паян кун та ансамбльте, ушкӑнра, чӑваш ушкӑнче юрлать. Вӑл унӑн мӑнукӗ пирӗн панче. Вот пуҫтарӑнса пытӑр. Ун хыҫҫӑн юрлама ушкӑн уҫрӑмӑр. Унта ҫамрӑксем килчӗҫ. Ҫамсенчен пуҫланса карӗ, а халӗ уже пуҫтаратпӑр чӑваш ҫамрӑкӗсене, кам университетра, кам институтра вӗренет, вӗсене чӗнетпӗр, хамӑр пата килсе пӑхаҫҫӗ, килӗшсе кайса пирӗн патӗнче юлаҫҫӗ. Тата эпир юлашки вӑхӑтра ӗлӗкхи чӑвашсен йӗркисене тӗпчесе пӗлсе ӑсне халӑха кӑтартатпӑр. Юлашкинчен кӑтартрӑмӑр эпир Сурхури. Малтан ачасем пуҫларӗҫ вӑл мӗне уява. Ун хыҫҫӑн ҫамрӑксем, вара ваттисем хутшӑнчӗҫ. Питӗ тӗлӗнмелле, хамӑра питӗ савӑнӑҫлӑ пулчӗ и хавхалантарса тӑрать ҫамик лайӑх ӗҫсем тусан. Эрне каялла вырсарни кун эпир ирттертӗмӗр Сурхури. Чӑнах та Сурхурине малтан чӗптесе пӗлтӗмӗр, мӗнле уяв вӑл, кӑҫан тӑнусене мӗнре пуҫланнӑ вӑл. Малтан ҫав тӗпчесе каласа кӑтартрӑмӑр хамӑр чӑваш халӑхне. Тӗлӗнсе карӗҫ, мӗншӗн вӑл пуҫланнине, мӗнле тунине пӗлсен вара хавхаланса ӗҫле пуҫларӑмӑр уяв ирттерме. Малтан ҫамрӑксемпе, пӗчӗк ачасемпе ӗҫлерӗмӗр. Самый, ну, аслисем 10 ҫула ҫитиччен. Вӗсене паян эсир куратӑр, вӗсем мастер-классенче участвовать тӑваҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ҫамрӑксем, вот ушкӑнӗ, ҫамрӑксен ташӑ ушкӑнӗ Кӗвер, хӗрӗсем, ачасем, вӗсем хутшӑнчӗҫ. Кайран уже аслӑраххисем, эпир ваттисем пултӑмӑр. Чӑнах та ҫавна Татьяна Шмелева сценари хӑй ҫырса, тӗпчесе туса лартрӗ те тӗлӗнсе каймалла питӗ лайӑх уяв пулса ларчӗ. Ытти уявсем пирки каласа хӑварсан аван пулӗччӗ. Чӑнах та эпир ирттертӗмӗр кӑҫал кӗрсери ирттертӗмӗр. Сентябрь, авӑн уйӑхӗнче 2017 ҫулта Энколово поселокӗнче ирттертӗмӗр чӳклеме. Ҫанталӑкӗ питӗ лайӑх пулчӗ. Унта эпир пӗҫерсе ҫитертӗмӗр урӑх халӑхсене шӳрпе. Каласа та кӑтартрӑмӑр чӑваш ҫинчен, конечно, чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ пулса иртсе карӗ. Туслӑх ҫуртӗнче ирттерепӗр пӗтӗм хамӑр уявсене. Эпир кунта ытлари кун, юн кун, кӗҫнерни кун, эрне кун пире ҫак Ленинград тӑрӑхӗнчи правительство уйӑрса панӑ пӳлӗмсем вырӑнта ӗҫлепӗр. Укҫа тӳлеместпӗр. Тата пире пачӗҫ пӳлӗм, унта эпир музей, чӑваш культурин музейӗ уҫатпӑр. Не просто музей, интерактивный музей. Мӗншӗн тесен музейӗн вылямалла. Пирӗн халӗ ҫӗнӗ технологисем, усене тоже пӗрле усӑ курса хамӑр культурӑна кӑтартас патӗ урӑх халӑхсене. Урӑх халӑхсемпе эпир питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Мари, Коми, Белоруссия, Украина, тутарсемпе пӗрле ну, ӗҫсе ҫисе пурӑнатпӑр тесе каласан та тӗрӗсрех пулать. Мӗншӗн тесен вӗсен уявсенче эпир пулатпӑр, пирӗн уявсенче вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ. Эпир питӗ туслӑ. Эсир Шупашкартан самай аякра пурӑнатӑр, ҫапах та Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑну тытатӑр. Ҫак чӑваш радионе, телевиденине, хаҫат-журналне, кӗнекисене вулама майсем пур-и сирӗн кунта? Хама илес тесен, эпӗ хамӑн район хаҫатне ҫырӑнса илетӗп, Хӗрлӗ ялав. Кӗнекесене отпуска кайсан яланах пӗрле илсе килетпӗр. Халь юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ҫӗнӗ кӗнекесем тухрӗҫ. Вӗсене эпир тӗпчесе, вуласа, ӑнланса хамӑр панче шутларӑмӑр, ятарласа илсе килесшӗн. Пуҫтарса укҫа пурин валли, кам ҫемьене килет, кам музей валли илсе пухатпӑр. Телевидени халь чӑваш телевидение, наверное, пӗтӗм тӗнчере курма пулать. Унта вот ҫав триколор уҫнӑ хыҫҫӑн Российӑра пӗтӗм ҫӗрте курма пулать. Чӑваш радионе итлепӗр яланах, мӗншӗн тесен май пур. Телевизор тоже, интернет тӑрӑх питӗ лайӑх куратпӑр, калаҫатпӑр. Сӳтсе явапӑр чӑвашра мӗн пулнине. Чӑвашра мӗн пулнине яланах пӗлетпӗр. Ман ҫемьене калас тесен, эпир кашни ҫул тӑван яла ҫӳретпӗр. Икӗ уйӑх, пӗр уйӑх пурӑнатпӑр, виҫӗ уйӑх унта пурӑнатпӑр. Ачасем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Ӳссе ҫитнӗ пулсан та халь 20 ҫинче ҫитрӗ асли, аслӑ ача. Вӑл каникула урӑх ҫӗре ниҫта та ҫӳремен эпир. Юлашки 20 ҫул хушшинче эпир тӑван яла ҫӳренӗ. Е ачасем паян кун та тӑван яла каясшӑн. Валерий Анатольевич, тавах сире пирӗнпе тӗл пулса калаҫнишӗн. Эпӗ яланах хавас телевиденипе, радиопа пӗрле калаҫма, мӗншӗн тесен хамӑр ӗҫне пирӗн кӑтартас пать, ыттисене кӑтартмалла эпир мӗн ӗҫлине. Пирӗн тоже курас килет ыттисем мӗн ӗҫлеҫ, вӗсен тӗрӗслӗхне илсе хамӑр валли ҫӗн ӑнӑҫлӑ малалла аталантарма илес килет. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсен культура обществин ертӳҫи Валерьян Гаврилов пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.